Sa mga pangyenot na bareta, lampas 130,000 na kantidad nin iligal na droga na recover sa Catanduanes para tukdo lugadan kan pagtatagaon kan tugang sa Naga City. Pag-asa maigot na pigbabantayan ang bagyong Mawar. Asin, bistuhon ang oldest runner in Bicol, nasuki sa Mayon 360 Ultra Marathon. Maray na hapon, Miyerkules, Mayo 24, taong 2023. Uninan mga baretang Tatak Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes at 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, lampas 130,000 pesos na kantidad nin iligal na droga na-recover sa operasyon sa Catanduanes. Target sa operasyon, arestado. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Himas rehas ngunyan ang sarong tulak ning droga sa Purok 1 kan Barangay Concepcion, Bira, Catanduanes matapos na makorner sa ginibong mandamiento dirikisa kan pinagsararong pwersa kang Regional Drug Enforcement Unit, Catanduanes Provincial Intelligence Unit, Catanduanes Maritime Law Enforcement, Coast Guard Intelligence Unit Catanduanes, asin Birak PNP. Mag-alas 4 ning maagong kang Sabado, Mayo 20. Nakuha sa posisyon kan target ang 20 gramo ning pigtutubuda na shabu na nagkakantidad 136,000 pesos. Sarong coin purse na may laog na 5 plastic sachet ning pigtutubuda na shabu, asin 120 pesos na kwarta. Na pig turnover na sa Regional Forensic Unit 5, Camp General Simeon Ola sa siyudad ning Legazpi. Sigun kay Reyes, konsideradong high value individual on illegal drugs ang suspitsado. Surrender po sinda sa badak po dyan sa barangay, mag-surrender po sinda sa indang badak po dyan sa barangay, asin po di sa PNP para po sinda ma-rehab. And sa padagos po na nagpabakal pa yung illegal droga, bayaan niya po, padagos po ang laban mi kontra illegal droga asin mga operasyon po. And nagpasalamat po kita sa gabos na mga informant and sa tuyo po mga kabarangay sa pagpabot kaya na impormasyon po sa Samuya po. Sa presente, nasa kustodiya na kang Regional Forensic Unit 5 Camp General Simeon Ola sa siyudad ng Legazpi ang mga nakumpiskar sa sospek para sa magkakanigong eksaminasyon. Mantang nasa kustodiya namang Cambirak Municipal Police Station ang sospek na naampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Livelihood program para sa mga badyaw pigbubusol kan CSWDO Tabaco. Pagkakaigwanin activity center para sa mga street children, plano man ibugtakan na sambit na opisina. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Ikinakahandle na kan Tabaco City Social Welfare and Development Office o CSWDO ang presensya kan mga badyaw asin street children sa saindang syudad. Apwera kaya sa panlilimos kan mga ini, na sarong pagbalgar sa anti-mendekan silo, ginigibo naman na hanap buhay kan mga ini ang panlilimos. Kaya imbis na itolerar ang siring na gawi, sigon kay City Social Welfare and Development Officer Maris Villanueva, pigbubusol ngunyan ka nasambit na opisina, ang pagtaunin asistensya sa mga ini, arog kan pagkakaigwanin livelihood program, asin pagpapasairarom sa mga ini sa livelihood trainings. Pig-utilize ko ini mga GIP na empleyado na magsita kasi ang nangyayari pigagamit nindan mga aki sa pagpakilimos, ang iba nagasakat sa jeep, which is very risky. Apwera sa planong magkaigwanan training sa sin livelihood, pigmamaniugot man ka nasambit na opisina na tauwanin activity center ang mga nanlilimos na kaakian. Inibilang pagsalbar naman sa mga ini sa posibleng pagkakaimbuelto pa sa ibang street crimes. During season, Christmas season lang sinda, grabe ang influx kan mga badyaw. Pero ngunyan garo, yao na sinda ngunyan. So, sabi ko nga ni, kung you will stay for good sa Tabaco, magtrabaho kang marangal. Dugang pa ni Villanueva, importante man na dain na pagtolerar kan publiko ang mga paralimos. Ako, ang ano ko na lang, kasi the more na pigtatawan sinda, the more na yaon sinda sa street. Di ba?
Pero kung mahiling mo kaya na ano nga ran kaiyan, tatawan mo, di maistisinda sa street. Pero kung di mo tatawan, kasi kung magapigot tolerata. Ngunya na taon piglalaoman kan opisina na marealisar na ang sa indang pigbibilog na programa. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya. Pag-asa, maigot na pigbabantayan ang bagyong Mawar. Detalye sa report ni May Arango. Pursigido si Tatay Dante na mapaubos ka pa bakala ang mga piglilibot niyang samud, nga ni antes pa da maglandfall ang pigbabantay na bagyo kan Pag-asa, apwera sa iguana siyang tagong budget, may iibitaran niya pa da ang pagkalugi, urug pandakula ang tsansa na malapaan samud tuyong nadudumog. Alagad sa ibungkan sa iyang pagsisikap na mapabakalan sa iyang mga samud, pinili niya munang paramientras na magpuro pahingalo sa luwas kan tindahan na ini sa Tabaco City. Labi na kaya daan init kan saldang, na delikado naman maray sa salud. Ang bagyo, iprepararan ko na anta. May mga time na dai man talaga ki mabakal na pagyao na ang bagyo. Kaya ang igigibo ko, ilako ko na ang sakuyang paninda. Sigun sa Pag-asa, mamamatean ng init kang panahon, sundo na sa naman ngunyan na aldaw. Huli ta sa aga, posibleng mamatean ng kalat-kalat na pag-uuran, pagdaguldol, asin pagkikilat, na epekto kan habagat o southwest monsoon. Ang mamamatean na kamugtakan kang panahon sa aga, baku pa man epekto kang pigbabantayan na bagyong Mawar, na piglalaoman man na malaog sa Philippine Area of Responsibility o PAR sa Biyernes o Sabado na aapo doon na bagyong Betty. Ang binabantayan na tropical cyclone na nasa luwas ng Philippine Area of Responsibility as of 3 a.m. kaninang aga, ini pong si Super Typhoon Mawar, base sa available data ng Pag-asa, nasa 2,215 km east ng Visayas, 12.5 degrees north, 145.8 degrees east. May maximum sustained winds po siya na 185 km per hour at gustiness up to 230 km per hour. Moving northwestward po siya slowly. Dugang pa kan Pag-asa, gikan sa super typhoon, ibinaba naman ninda sa typhoon category si Mawar, alagad da idaan ninda pigahali ang posibilidad na maging super typhoon giraray ini. Urug pa kung mas makusog ini in kaso dagos ng makalaog sa PAR. Maging updated po kita, maging updated kita sa weather update ng Pag-asa, DOST, para po ma-monitor sa ang ining bagyo na ni. Katakod ka ini, nag-abiso ang Pag-asa na maging rigmat, urog na sa mga siring na kamugtakan ng panahon, asin ugaliun ng gad ang pag-antabay sa saindang pigpapaluwas na mga advisory. Mientras tanto, ngunyan na aldaw, ang temperatura nag-aabot sa 26 sagkud 35 grado sentigrado, mantang ang heat index abuton man sa 45 grado sentigrado. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. Para tukdo lugadan kan pagtatagaon sa Naga City. Asin bistuhon ang oldest runner in Bicol, nasuki sa Mayon 360 Ultra Marathon. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media?
Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang sa tiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Para tukdo iridukan pagtatagaon sa Naga City. Suspect, tugang mansanakan biktima. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Kalunos-lunos ang sinapukan sa paratukdo sa Naga City, sa mismong kamot kang sa iyaman sa ng tugang. Alas 10:30 kaya aning bangikang Lunes, Mayo 22, kan pagtatagon asin pagsasaksakon kang 50 anyos sa Silimwel Oria, an paratukdong si Dennis Oria, 39 anyos na parehong residente kang Barangay Peña Francia. Sigun kay Police Senior Master Sergeant Tobias Bonggon, tagapagtaram kang Naga City Police Office, mantang nasa sala ang biktima kay ibang inaasin pinsan kaini. Luminaog man ang suspect na nasa impluensya ning alak, asin duminerecho sa kusina dangan kuminuha ning minasbad o halabang klase ning kutsilyo, asin pinagtataga asin pinagsasaksak ang biktima. Nakuha pang makadulag kan duguan na biktima, napigpurbaran pasubot na bukudon kan suspect, natulos man na napugulan kan mga kabarangay. Iwal sa pamilya, ang pigtutukdong rason kung taano na kumiter subot kang suspect ang krimen. Suspect, kapag kang suspect, ngunyan, siyempre nagbabasol na kita, ninulitan nagibot na ito. Kapag man po ka nagiging biktima, sana po, siguraduhin ta na kita makataunin ko yan. Offensive words or whatever na ginigibot at tanganing daing iriwal. Kung pwede man sanang pag-urunan ang mga sitwasyon, sana po, gibuhon ta na po, mas madali pong nag-uron-uron, nag-urulay, sabi kayan, kung hindi kitang ginit ng payo. Sa ngunyan, nasa kustodiya na kang PNP ang suspect, maging ang ginamit kaning kutsilyo na maabot sa 20 pulgada. Kasong frustrated murder ang kakatubangon kan suspect. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Albay Provincial Library pigbubusol ang pagkakaigwanin reading centers sa mga barangay sa probinsya. Detalye sa report ni May Arango. Dai pa nahahaloy kan maging SK chairman si Benson Julio Forte. Niribaya niya kaya ang dating SK chairman ninda sa Barangay Sagmin, Legazpi City. Sa iyang pagkakatukaw, asin sa 5 bulan niyang natatada bilang SK chairman, sa daa sa mga pigbubusol niyang proyekto ang pagkakaigwaning reading center sa saindang barangay. Kaya kan maisihan niyang suportado kang Albay Provincial Library ang mga barangay na mamukna ning reading center sa paagi kan pananaon ng mga libro asin iba pang babasahon, mas nainkaminar daa siya. Ang po niya sa barangay Mita, ang iba po bagat digi sa Toya, kadaklan man na barangay, may mga out of school youth po. Makakatabang siya para doon sa mga aki na orang kakayanan po magklase or makatabang man sa nagakarolasi na magibo ka mga projects ninda or magkuang reference ka mga assignments, mga rupukan. Sigun kay Provincial Librarian Hyren Basibas, bilugan sa indang suporta sa mga siring na proyekto, lalo pa kung makakapagtaon ng katabangan sa mga estudyante. Pigiin kaminar talaga daan ninda ang mga barangay sa probinsya na magkaigwaning reading center. Apwera sa mas napaparanikayan sa indang serbisyo, dakula man ang ambag ka reading center sa sektor ng edukasyon. Bukod sa tutulungan namin sila sa filing kasi may application form din yan, then pwede kaming mag-conduct ng book donation for initial collections din nila. And ang maganda pa rito kasi hindi lang yung Albay Provincial Library ang makakatulong sa kanila, kundi ang National Library of the Philippines. Dugang pa niya, may nagkapirang barangay naman sa Albay na nagpapahiling ng interes sa pagmukna ng reading centers, bagay na makakabuhay liwat kang reading culture sa probinsya.
Siguro, kasi alam natin na reading is parang prerequisite siya, di ba? Ang pagbabasa, gasgas man sa pandinig ng iba, pero ang pagbabasa ay may pag-asa. Sa pagbasa, may pag-asa. And gasgas man sa pandinig ng iba, pero ito yung realidad kasi. Kasi kapag marunong kang magbasa, mas malawak yung learning mo, yung knowledge mo, lalo na sa mga bata. Kasi at an earlier stage, dapat magkaroon sila ng habit for reading. Kasi madadala nila yan hanggang sa paglaki. Mientras tanto, apwera sa pananaonin mga babasahon sa reading centers, igwa pa man daasindang ibang programa na makakatabang sa pagmolde sa kaakian. Arog kang kwentuhan sa baryo, halina kayo. Kung saan may storytelling, arts and craft asin pananaonin mga booklet. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Senior citizen na marathon runner, pighahangaan hulikan sa iyang disiplina. Bistuhunta ang oldest runner in Bicol sa istoryang ini. Sisay Anmahuna na sa edad na 68 anyos, kaya pang makipagsabayan sa marathon ni Mang Danny Limcan, siyudad nin Legazpi. Siya ang tinagurian niya na oldest runner in Bicol, asin buhay na patutuo kan kasabihan na age is just a number. Dekada ng lamanin marathon si Mang Danny. Ang mga medalyang ini ang pruweba kan sa iyang pagiging uragon na marathoner. Istorya niya, teenager siya kan makahiligan niya ang pagdalagan. Alagad taon pa ang binilang, hasta sa dagos niya ng nilaog ang pagmamarathon. Madaling sabi, pagka-graduate kong college, nakalog akong student assistant sa Dibay, 1982 to 1986. Pagka-graduate ko, nakatrabaho na ako naman sa Rapu-Rapu. Kung kato, dahil ako napundo sa kadjadaging ko, dahil makitinampo naman sa pigtrabawan mo. 40 na sila ko. 40 na. Nagpa-Milo Marathon, 21 kilometros. Bago ka ito, sige na naman ang jogging ko dyan sa land ko. Libot-libot lang ako dyan pagkaaga. Tapos, nagkaigwa si Papanran, 5 kilometers, 10 kilometers. Pero nabitin ako sa 5 kilometers, 10 kilometers. Magpa-Milo Marathon naman, 21, no? Uminintara naman ako. Hanggang sa nagpara lawig so tigdalagan ko. Aminadong mapagal na sa edad niya ang long-distance running race. Alagad para sa iya, bako ini rason nga ni magpahingalo sa kinabanin marathon. Ini mandaan sa iyang sekreto, kung tano ta sundungon niyan, masasabi niyang siya ang physically fit pa, asin yakang-yaka pa makipagsabayan sa mga mas aki pa sa iyang runner. Kaya ko pang magdalagan, sisigiyon ko. Diyan man ako naugma, maski mapagal. Nakasabay ko man sa mga aki-aki pa, maski nabayaan nila ako. At least nakatapos man. Buda, habang nagdadalagan, pa-overtake kami, paburukod-bukod. Ang feeling ko, garo na ako sa aki na nakikikawat sa mga aki pa. Kanakaaging Mayo 20, liwat na pinatunayan ni Mang Danny ang sa iyang tibay. Kabali kaya siya sa ika-10 edisyon kan Mayon 360 Albay Ultra Marathon, kung saan finisher siya sa 80 km solo category. Sa ngunyan, sa ining latest, so halos mga kaedad ko, dahil mag-itra, susaro na. Basta di sa Legazpi, ako na sa pinakagurang.
Sa man kay edad ko, dahil naman nag-intra. An aki ni Mang Dani aminadong kanenot, handal siya sa pagbalikan sa iyang ama sa mga ultramarathon. Bako sa nasa Albay kundi sa mga pagtaraid pang probinsya. Alagad hulita ini ang hilig, asin kaugmahan ni Mang Dani, yao na daan sa indang pagsuporta na tulong magturugang. Naisip lang may kung kaya niya. Kasi di ba sobrang sa sobrang init, kung kaya niya pang magdalaga na halawi. Tapos, pwede, not totally against, hindi naman talaga totally naabo mo. Kasi syempre, human sa ng vision niya, kumbaga. Kung saan siya mas maugma, dumanin kami. Para kay Mang Dani sagkod na kaya niya magdalagan, gigibuho niya. Apwera kaya sa pamilya, ang pagdalagan manan sa iyang pigkakwaan subuot nin kusog. Ang majority, so pag sport, ma-maintain yung daan. Dapat health conscious yung daan. Kuda, nakulang bagayan para mawara sa ang kadidgat ang mga magurang baga. Bata ang drugs, dahil manali. Kung hahaputon man kung ano ang sikreto niya sa mabaskog na salod, iwasan daan bisyo, asin magkakan nin tama. Asin yanan katiripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!